Minęliśmy ciemny tunel. Na otwartej przestrzeni tuż za bramą zgrupowani byli SS-mani i Niemki w szaro-zielonych mundurach i długich czarnych pelerynach. Wrony, bo takie nazywałyśmy, stały jak i mężczyźni w rozkroku, z wysoko podniesionymi głowami. Ich władczą postawę podkreślał ubiór i szpicruta, którą dla zabawy uderzały po własnych na szczęście cholewach. Twarze ich były zimne i kamienne. Kim były nadzorczynie z niemieckich obozów koncentracyjnych? Dlaczego słynęły z sadyzmu i jakie były motywy ich służby? Czy wszystkie Aufseherki były pozbawione ludzkich emocji? Zapraszamy na kolejny film, w którym odpowiemy na te i inne pytania związane z jedną z najciekawszych formacji w historii III Rzeszy. Partnerem kanału jest sklep Militaria.pl, gdzie trwa właśnie akcja Black Weeks. Serdecznie zapraszamy do zapoznania się z ofertą. Klikając w link w opisie, wspieracie nasz rozwój. Jak wyglądała historia nadzorczyń w niemieckich obozach koncentracyjnych? Zachęcam do zapoznania się z moją najnowszą książką, do której link znajdziecie Państwo pod filmem. Mecenasem dzisiejszego odcinka jest pan Damian Stasik. Początki formacji nadzorczyń są ściśle związane z aparatem terroru, który narodowi socjaliści uruchomili niemal od razu po zdobyciu władzy. Środki, z których korzystano, były bezwzględne, a dla każdego wroga przewidziano jedno konkretne miejsce, jakim były wciąż udoskonalane obozy koncentracyjne. Wśród przeciwników nazizmu dominowali przede wszystkim mężczyźni, aczkolwiek spotkać można było również kobiety, względem których reżim przyjął dokładnie te same środki represji, począwszy od szykan, przez aresztowania, do osadzenia w obozie włącznie. Rosnąca liczba przeciwniczek narodowego socjalizmu spowodowała, że decydenci III Rzeszy podjęli decyzję o stworzeniu miejsca odosobnienia przeznaczonego tylko dla nich. Tym samym już 3 czerwca 1933 roku wraz ze skierowaniem do KL Moringen pierwszej grupy kobiet stworzono tzw. Frauenschutzhaftabteilung, czyli oddział ochronny, który stał się w końcu pełnoprawnym obozem koncentracyjnym, w którym przebywało średnio ponad 100 kobiet. Do ich pilnowania oddelegowano nie SS-manów, co było dotychczasową praktyką, ale specjalną grupę kobiet. Trudno jeszcze nazwać je Aufseherkami, niewątpliwie jednak właśnie wtedy wykonano pierwszy krok w kierunku stworzenia specjalnej formacji. Obóz Moringen funkcjonował przez blisko 5 lat. Zamknięto go dopiero 21 marca 1938 roku. Zanim do tego doszło, odbywające karę więźniarki stopniowo przewożono do nowego obozu, zlokalizowanego w XVI-wiecznym zamku Lichtenburg, którego więzienna tradycja sięgała 1812 roku. W Lichtenburgu przebywało łącznie 1415 więźniarek, nad którymi nadzór pełniło 28 nadzorczyń. Te kobiety z całym spokojem możemy już określić mianem Aufseherek. W ich skład weszło zresztą bardzo dużo kobiet, które na trwałe wpisały się w dyskurs na temat tej formacji. Wymieńmy choćby takie nadzorczynie jak Marię Mandl czy Johannę Langefeld. Funkcjonowanie obozu w Lichtenburgu ze względu na nowe wyzwania, jakie przed III Rzeszą stawiała nadchodząca wojna, zakończyło się już w maju 1939 roku, a wszystkie więźniarki wraz z personelem przewieziono do nowego miejsca, które stało się dramatem dla tysięcy kobiet z całej Europy. Frauenkonzentrationslager Ravensbrück, bo o nim mowa, stał się miejscem odosobnienia dla kobiet wraz z ich pierwszym transportem, który przeprowadzono w 1939 roku. To właśnie stworzony na jego potrzeby regulamin stał się później wzorem dla innych obozów, w których przetrzymywano kobiety. Stał się również swoistą kuźnią nadzorczyń, które właśnie tutaj, zanim skierowano je do innych obozów, przechodziły stosowne szkolenie, za sprawą którego stawały się pełnoprawnymi członkiniami formacji SS Aufseherinnen. A skoro już jesteśmy przy tej nazwie, to warto zauważyć, że niemały problem w dyskursie na temat nadzorczyń zajmuje właśnie nomenklatura. Niestety bardzo często możemy spotkać się z tym, że nadzorczynie są określane mianem SS-manek. I jakkolwiek ich związki z zakonem Heinricha Himmlera były naprawdę bardzo silne, to jednak nadzorczynie nie były częścią SS, pełniąc względem tej formacji jedynie funkcje pomocnicze. Namacalnym wprost tego przykładem było przekreślanie przedrostka SS w dokumentach związanych z nadzorczyniami. Sama jego obecność wynikała z faktu, że blankiety te domyślnie przeznaczone były dla mężczyzn, jednakże później administracja starała się zniwelować to nieporozumienie właśnie poprzez przekreślenie przedrostka. Dyskusyjna jest nawet powszechna i mimo wszystko akceptowalna forma SS Aufseherin, z której sam zresztą korzystam. Troszeczkę niepotrzebnie podkreśla ona zbyt duże związki z zakonem Heinricha Himmlera,
aczkolwiek pokazuje również, że faktycznie nadzorczynie były nieodłączną pomocą, pełniły nieodłączną służbę dla tej zbrodniczej organizacji. Uprzedzając wszelkie komentarze, owszem, ofiary niemieckich obozów koncentracyjnych bardzo często posługiwały się pojęciem SS-manki. Było to jednak uproszczenie, zresztą jak najbardziej dopuszczalne. Świadkowie co do zasady mają prawo określać swoich oprawców tak, jak jest im po prostu wygodniej. Rzemiosłem historyka jest jednak weryfikacja tych kwestii i przynajmniej próba dociekania prawdy. A faktem pozostaje, że nadzorczynie nie były SS-mankami, aczkolwiek ich udział w zbrodniach narodowego socjalizmu potrafił być czasami naprawdę ogromny. Co jednak powodowało, że te nierzadko młode i w żadnym wypadku nie wywodzące się ze środowisk patologicznych kobiety decydowały się na to, aby wstąpić na służbę w szeregi nadzorczyń. Przede wszystkim nie zdawały sobie sprawy z tego, jak będzie dokładnie wyglądał charakter ich pracy. W tzw. poczcie pantoflowej, w informacjach przekazywanych ustnie przede wszystkim podkreślano stabilność zatrudnienia, a w ogłoszeniach, które można było odnaleźć w lokalnej prasie, podkreślano przede wszystkim aspekt finansowy, który niejednokrotnie okazywał się tym najbardziej decydującym. Jeśli chodzi o pensję nadzorczyń, to faktycznie potrafiły być one całkiem wysokie. O ile włókniarka czy pracownica w fabryce zarabiały miesięcznie mniej niż 100 marek brutto, o tyle aufsejerki potrafiły zarobić nawet 230 marek. Niejednokrotnie wiązało się to z pokaźną liczbą nadgodzin, które były jednak respektowane przez pracodawcę, a nadzorczynie otrzymywały konkretny ekwiwalent finansowy. Sami pracodawcy, sam narodowy socjalizm i III Rzesza oferowała tym kobietom coś więcej aniżeli pieniądze. Oferowała poczucie wspólnoty oraz profesjonalny strój służbowy. Wokół tego stroju, który stanowi niejednokrotnie pierwsze skojarzenie z aufsejerkami, narosło wiele mitów, uproszczeń i przekłamań. O ile początkowo strój nadzorczyń był stosunkowo prosty, o tyle wraz z kolejnymi miesiącami wojny został zmodernizowany i rozbudowany. Pod żadnym pozorem nie można go jednak określać mianem munduru. Stroje służbowe nadzorczyń nie posiadały bowiem żadnych dystynkcji, aczkolwiek posiadały specjalne oznaczenia wyrażone symbolami geometrycznymi. O związkach nadzorczyń z reżimem narodowo-socjalistycznym świadczyła również gapa naszyta na rękawie. Wbrew jednak temu, do czego przyzwyczaiła nas m.in. kinematografia, nadzorczynie nie posługiwały się zastrzeżonymi dla SS-manów runami SS, choć posiadały je np. psy nadzorczyń, czy słynną trupią czaszką. Niestety bardzo często z takim obrazem można spotkać się w kulturze masowej. A wspomniany wcześniej Totenkopf twórcy uparcie umieszczali na furażerkach aktorek odgrywających rolę nadzorczyń. Takie zaniedbanie, tudzież naginanie faktów jest wprost zaskakujące, biorąc pod uwagę to, jak bogata ikonografia towarzyszy nadzorczyniom i jak dobrze znany jest strój, który nosiły. Nieodłącznym jego elementem była nie tylko odzież wierzchnia, której najbardziej oryginalnym elementem były peleryny z kapturami z czarnego lodenu, ale również koszule, bielizna, bluzy oraz buty. Bezwzględnie zabraniano noszenia biżuterii, aczkolwiek dopuszczano do zakładania odznaczeń, jeśli takowe dana nadzorczyni posiadała. Ten kompletny strój napawał dumą i od samego początku zmieniał postępowanie nadzorczyń. U niektórych, zapamiętała Margarete Buber-Neumann, wkrótce po umundurowaniu następowała decydująca przemiana. W wysokich butach z cholewami wyglądało się zupełnie inaczej. Jeszcze tylko lekko przekrzywiona furażerka i już pojawiało się uczucie pewności siebie. Teraz już tylko krok dzielił nadzorczynie od tego, by weszły na faktyczną służbę narodowego socjalizmu i zaczęły uczestniczyć w spirali terroru, którą wyrażały najczęściej poprzez egzekwowanie posłuszeństwa przemocą. Każda nadzorczyni posiadała page, nazywany trzepaczką tudzież bykowcem, lub kij, którymi najczęściej wymierzano kary doraźne. Ponadto niektóre nadzorczynie korzystały z wysokich butów, którymi bez opamiętania kopały prześladowane więźniarki. Spośród aufsejerek, które wykorzystywały obuwie w ten sposób, najczęściej wyróżnia się Alice Orlowski oraz Hermine Braunsteina, którą nieprzypadkowo nazwano kobyłą z Majdanka. Jak opowiadała jedna z więźniarek, Lola Givner, kobyła była wysoka, kopała więźniów i prawie chodziła po ludziach. Kobyła mnie też kopała, do dziś mam blizny. Zdarzyło się to więcej niż raz. Szła przez barak albo przez pole. Jak jej ktoś stanął na drodze, podnosiła nogę i kopała. U mnie było tak. Spotkałem ją na polu i nie zdążyłam zejść jej z drogi. Kopnęła mnie tak, że upadłam. Jak już leżałem na ziemi, dalej kopała. Najpierw jak stała, kopnęła mnie w plecy i upadłam na brzuch. Potem dalej mnie kopała, odeszła i zostawiła mnie, leżącą na ziemi. Nadzorczynie potrafiły również zadać cios gołą ręką, aczkolwiek zdarzało się to stosunkowo rzadko.
to korzystanie z rozmaitych przedmiotów powodowało, że między nadzorczynią, między sprawcą a więźniarką, ofiarą występował pewien konkretny dystans. Nadzorczyni nie musiała dotykać więźniarki gołą ręką, nie musiała się do niej nawet zbliżać, wystarczyło tylko, że użyła kija lub pejcza, ewentualnie wspomnianych wcześniej wysokich butów. Nadzorczynie posiadały jeszcze jeden przedmiot, z którego zostały dość dobrze zapamiętane, a przedmiotem tym była broń krótka. O dostępie do tej broni świadczą zarówno pozwolenia komendantury, jak i karty obiegowe, liczne relacje świadków oraz zeznania niektórych strażniczek. Oficjalnie broni można było użyć tylko w wypadku obrony własnej. W praktyce jej wykorzystanie było incydentalne i niejednokrotnie przypadkowe. Za te ostatnie groziły zresztą surowe konsekwencje, o których przekonała się Hildegard Leichert, lepiej znana jako Krwawa Brygida. Zwolniona zostałam za wykroczenie służbowe, a mianowicie bawiąc się na lotnisku w Świdniku, wśród oficerów znajomych mego narzeczonego, jeden z tych oficerów, major Druszel, zabrał mi pistolet służbowy, jaki nosiłam. Każda z nadzorujących w służbie nosiła pistolet. Ów major Druszel oświadczył, że według jego zdania jest rzeczą niedopuszczalną, ażeby kobieta nosiła pistolet. Powyższa sytuacja nie tylko udowadnia, że kobiety w szeregach nadzorczyń posiadały broń krótką, z której przechodziły zresztą rozmaite szkolenia, ale również to, że kwestia ta wzbudzała opór i protest męskiej części załogi, co zapewne skutecznie hamowało ewentualną chęć nadzorczyń do korzystania z tej broni. Faktem pozostaje, że nadzorczynie niespecjalnie musiały używać broni, by realizować politykę terroru wśród podległych sobie więźniarek. Skala okrucieństwa popełnianego przez aufsejerki była niejednokrotnie olbrzymia i obejmowała swym zasięgiem nie tylko kobiety, ale również dzieci, które były z pełną świadomością posyłane na śmierć. Jak zapamiętała jedna z więźniarek, to bestialstwo prawie wszystkich nadzorczyń z początku było dla nas zjawiskiem przerażającym i nie do pojęcia, skąd u młodych dziewcząt tyle wściekłości, tyle chęci pastwienia się nad bezbronnymi, złości i złych instynktów. Potem przekonałyśmy się, że to wszystko mieściło się u nich doskonale w ramach gorliwie spełnianych obowiązków, chęci przypodobania się władzy i żądzy awansu, a przede wszystkim w ramach ich prymitywnej mentalności i brutalnych instynktów. Nie powinny zatem dziwić pseudonimy, które nadawano nadzorczyniom. Wśród aufsejerek nie brakowało sług, wiedźm, bestii, diablic i tego typu podobnych. Same pseudonimy pełniły również funkcję konspiracyjną. Dużo bezpieczniej było powiedzieć o jakiejś nadzorczyni, określić ją mianem pseudonimu, aniżeli nazwiska, które od razu wzbudziłoby czujność nadchodzącej aufsejerki. Wśród zdecydowanej większości złych nadzorczyń na szczególną uwagę zasługują te aufsejerki, które mimo presji i przy olbrzymim zagrożeniu znajdowały w sobie ludzkie odczucia i starały się ulżyć w cierpieniu podległym sobie więźniarkom. Jak zapamiętała jedna z nich, Zofia Krzyżanowska, dobre aufsejerki biły mniej i uderzały słabiej. Niekiedy mijały obojętnie z biega, odwracając głowę w inną stronę. Złe szukały same ofiar, nad którymi mogłyby się do woli znęcać. Czasami dobro wykraczało poza zwykłą bierność lub brak gorliwości, a pozytywnie usposobione nadzorczynie potrafiły przymknąć oko na szmugiel lub pośredniczyć w wymianie korespondencji. Czasami, choć niezwykle rzadko, dochodziło do faktycznych oznak współczucia, które wyrażone były dobrym słowem, uśmiechem lub innym gestem. Autorki powojennych relacji starały się odróżniać złe aufsejerki od dobrych za pomocą przydomków, stąd inaczej niż wszystkie bestie, diablice i suki, pozytywnie wspominane kobiety określano w zdecydowanie bardziej pieszczotliwy sposób, czego przykładem są takie pseudonimy jak Perełka, Mamusia czy Słoneczko. A jak wyglądało życie codzienne nadzorczyń? Wbrew powszechnym wyobrażeniom okres ich służby nie upływał na tylko katowaniu więźniarek. Nawet w takich miejscach jak KL Auschwitz czy KL Lublin personel obozowy starał się znaleźć choćby pozory normalności. Normą w obozach były na przykład zakłady fryzjerskie, których personel złożony najczęściej z więźniarek dbał o to, aby ich oprawczynie były modnie uczesane. Popularne były również wypady za miasto oraz romanse z SS-manami. Te ostatnie kontakty były teoretycznie zakazane, aczkolwiek nierzadko kończyły się ślubami. Niejednokrotnie zdarzało się również, że nadzorczynie zdolne do miłości wpływały później na swoich mężczyzn, by ci byli mniej represyjni względem osadzonych. Nierzadko jednak relacje między nadzorczyniami i SS-manami przybierały charakter czysto fizyczny, szczególnie podczas suto zakrapianych imprez, w trakcie których dochodziło do istnych pijackich orgii. Ich świadkami byli czasem więźniowie.
Po kilku miesiącach pracy w różnych komandach Tadeusz Rybacki otrzymał zajęcie w najbardziej pożądanym miejscu w Auschwitz-1. Został kelnerem w stołówce SS. Kiedy na wiosnę 1942 roku do obozu przybyły strażniczki SS, w tym samym czasie, kiedy trafiły do niego więźniarki ze Słowacji, był świadkiem wielu pijackich ekscesów. Tutaj wszystko pili, była to zupełnie taka zbójecka uczta. Wspomina wydarzenie jednego z wieczorów. Pili, śpiewali, tam się poklepywali, najrozmaitsze alkohole były na stole, koniaki francuskie były i myśmy im roznosili jedzenie. Dolewałem im wina i jakaś SS-manka, kiedy jej nalewałem, złapała mnie za ramię. Powiedziała do mnie: kochanie. I wszyscy zaczęli na mnie patrzeć. Sytuacja była dla mnie groźna i ze strachu omal nie rozlałem wina, ale na szczęście jeden z SS-manów zaczął na nią wrzeszczeć. Zamknij ryj, ty dziwko! I puściła mnie. O wątpliwej kondycji moralnej nadzorczyń wspominał sam komendant KL Auschwitz Rudolf Höss. W swoich wspomnieniach zanotował on, że nadzorczynie dopuszczały się nie tylko kontaktów seksualnych z więźniami funkcyjnymi, ale również z przedstawicielkami tej samej płci. Za tego typu kontakty groziły bardzo surowe kary, włącznie z karą bunkra, o czym zanotowała w swoich wspomnieniach więźniarka Ravensbrück, Karolina Lanckorońska. Gdy tak, idąc wzdłuż muru, przypatrywałam się uważnie oknom cel, usłyszałam w jednym z nich wyraźne chrząkanie i lekkie stukanie. Stanęłam i zobaczyłam nad uchylonym okienkiem oczy i kawałek twarzy kobiety. Zaczęła się rozmowa. Interlokutorka okazała się Niemką, strażniczką, zaaresztowaną za podejrzenia o lesbizm, rozpowszechniony wśród Niemek w obozie. Zdarzało się również, że odbywały się one bez zgody samych nadzorczyń. Auzejerki, szczególnie pod koniec wojny, bardzo często padały ofiarą gwałtów ze strony swoich kolegów z męskiego personelu załogi obozu. I jakkolwiek nie wydawałoby się nam to kuriozalne, to te kobiety potrafiły stać się prawdziwą ofiarą miejsca, w którym pracowały. I jakkolwiek skala zbrodni popełnionych przez tę formację jest ogromna i czasami odrażająca, to nie możemy być obojętni na zło, które spotkało poszczególne kobiety. Wokół formacji nadzorczyń, wokół formacji Auzejerek powstało bardzo wiele uproszczeń, mitów i przede wszystkim swoistej demonizacji, która pozwalała patrzeć na to zagadnienie zero-jedynkowo, co jest szalenie przydatną i wygodną rzeczą w kontekście narracji na temat II wojny światowej. Postanowiłem jednak przyjrzeć się temu zagadnieniu dużo bardziej dokładnie, a efektem mojej pracy jest książka, którą możecie Państwo zobaczyć tutaj. Książka pod tytułem Suki, Wiedźmy i Bestie. Historie nadzorczyń z niemieckich obozów koncentracyjnych. Jeśli chcecie Państwo dowiedzieć się, czym faktycznie była ta formacja, jak wyglądały poszczególne biografie niektórych nadzorczyń, to serdecznie zachęcam Państwa do zapoznania się z tą lekturą. A póki co bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku pragniemy serdecznie pozdrowić Krzysztofa Szczygła, Katarzynę Rusnak, Krystiana Dziarka, Radosława Kuśmierza, Damiana Stasika, Damiana Dziedzica, Kubę Szafrańskiego, Huberta Kędziorka, Tomasza Sadurskiego, Ewę Ogrodnik, Marcina Hatysa, Kamila Kubowa, Dariusza Stelmaczonka, Adriana Flora, Piotra Kośmidera, Huberta Walasa, Pawła Smolińskiego, Julie Clark, Urszulę Babiuch, Pawła Łabno, Łukasza Papieża, Michaela Fendricha, Damiana Piętę i Rudolfa Miczkę. Ty również możesz mieć wpływ na tworzone przez nas materiały. Dołącz do nas już dziś na platformie Patronite.